Asapso Longbir Ingti Kathar aphan jongsi Langbirik ahavar han katiki amen pen toijuilo pulote nelitum konatlo chongda chotolodun longpo ma? Kaprek akhei aphan ke chahai un-e seta Karbi angbong chahai un chot pu rong arat kaningje. Karbi akhei atum ke komatne kachepaduk pen chingthur-olo pulote ning chepalangno, ning keho pen kelangdun un-e pen kipri phunji aphan kabor-i do. Laso ajoine si Karbi akhei ke ning isi ave. Methang angbong kachiputot mo nangplangdet na mo nangthek munak na pu do. Lasi aphrang kedamji aphan sungkrung binong. Lasonsi inut Pfau hadak Langbirik athoi along rong asar atum pen chingki chethan a-direction ateng pen ason son han katiki alon kedo theklong lapen penang an thomkep phlikep ahemtun arat atum chongdadun pen rengdun longlo. Lapuson apor ahut kedamtang Vosik niphai kethom arni Karbi Anglong Autonomous Council along Finance and Account Officer Longbir Ingti Kathar aphan Singhason Langbirik ahavar along madu aphan karju avepin pen chiri suri pho rat alongri cherai pidet pu inut banghini atum akoi kipi aputhak Langbirik Teron arong, Rongpi Ronghang arong lapen Langmeklu arong arat atum ningduk kachepaklang. Bangso kahuri sai adim ningnam raikom saikhi atum setame klardak alam kachiniji aphan pura Aru niphai throk arni adim aklong phumri damsi lang charidamlo. Bangso ahut alanglitum kaningje pon ke ladak ke Forest Reserve parlo ponpe, revenue land saide athe Kuki arong man pusi klardak pen pachini pon. Halapu rong arat mate arnivang sai kachongdadun atum aphan menmen ladak Langbirik athoi pen bangso farming aphan thura damnon pu hemrit kachephalang nopi aputhak ta ningduk chipi ringki. Athe bangso farming katiki along pensi kejumnai seta don thomkep phlikep ahemtun atum rengdun ilonglo. Jongsi Longbir Ingti Kathar bangso ahavar pen damjuilo mate eviction det pulote nelitum aphan komatlo chongda chotelo avarsai nangkipipo. Athema alangli Ingti sangho inut kereng alongsi nelitum anta chongda chotelo avarsai longdunsi rengdun longlo. Lasi Karbi hijan jan angbong lapuson kachether kacheputot chelang selep-i nangli pusi rong arat atum chiningripo. Athe nelitum bangso farm vangve ako ke nelitum chongdat athai ave. Do seta chiklo jon pen batai hini an daksi doji. Seta non abang ke nelitum arnivangsi chongdadun long. Laso ajoine nelitum hem isi osomar school sanghan angton ta chepangreng ilonglo. Lasi ladak farm kangpu along kelangdun un-e mate ahor si pidun nangpo. Athe alangli ta inut a-Karbi lapen inut aning keme abangphu, lasi council pen setame eviction asai abang ke komatne aphan toi pen ahem kepapri dampo ke methang Karbi angbong chelangno dak lapen council pen un an cherap chetudunsi keme puta chongdadunvek arat atum pherangke angno chiningri lapen chethanpon. Itum arjulong non non alam dosai. Upne habit haram tong panlap ne, mante revenue land ne, ko lahai nanglang masi itum pai bang ha. Lasi itum bang penang ketheklong ke. Dak ke revenue, sorry, revenue land si puri ha. Lang. Lasi itum mateng pen thangta ave ha. Acha, acha. Koson ma pima kaprek ke itum report pipo angsong bang. Pima claim lake bang lam report angsong tum. Forest ke kali ke di? Forest area ke kali. Forest area kodak ne ha? Forest area ke kodak pen helu lang ma nanglitum? Forest area ke itum nangparjatlo. Parjatlo di? Itum aphan ke revenue land si puri thulo. Nanglitum ke kona pen vang ne? Koso range? Dak Longnit beat office pensi vang he. Longnit beat office. Itum de la Central Range Manja aso under. Halatum aphan athak pensi information nangpi ma survey dam tha? Information nangpi mane information ke ne ta news along klangbom mati. Lahai theklong pen yat pensi itum ta methang chematha mati vang he. Daito. Methang daito. DT. Methang written DT. Pu kali hedi. Written direction pu kali, lason direction pu kali, written kene do pu kali. Methang ta itum ta methang adim. Chelang ni. Si ke vang. Bang ko-an vang nangtum staff non kevang? Do itum staff penang an kevanglo, gari kejang an ke no jon do he. Athema gari ta ave kedam kevang ta kesung. Itum laso aphrang nanglitum vanglo ma dak ante? Laso aphrang mane aphrang pen ta vang kevang bom he adim ke. Itum non pu lason ke theklong kelang, non lason karjulong si itum ta kevang thu he yo. Lason thakthak anko latum la batlok pen so dak anta along pen ta son rit keklem pine do ma? So dak lason ke aso asa ke do tahai mane he. Anta me bhari kethe ason ke theklongle he. Acha, adung arai along ke nane non ke me ta kecho do ayat do, lasi nane me chodet pine ason abang do tahai he. Athe anta me pan damlo lason pine ke theklongle la. Non nangtum report ke kopi ha kipi ke dak pen mane nangtum dak Report pi mane itum pen ke pima theklong adim ke revenue adim pote revenue adim pu itum than dam pachini dam pahang song ke. Ke baki ke komat longle ne kosonne ke bang revenue atum bang chinipo, latum bang thanpo he. Ini dak ahemphu ke komat pu miyong te ho? Lason ke netum ta chinilang. Kepan vek, kepan vek mane la jitu dokhol vek. Han lahai akhiti choklem vek. Nanglitum achini ma ini ke inut banghini? Lason ateng ke hodai la non klangbom a-news along ateng si lason si itum ta chinilo he, dak kedo atum aphan ta arju ta atum sang than he. Acha, acha. La pau si keteng ko. Kalang. Bas Ronghang. Nangli hem ke kodak ne? Dak Longkiram Teron rong. Lake dak ma lo? Dak. Nelitum arong ma lo. Oh. Nangli dak sai keklem bom arjing lo ma dak? Neke nelitum ke dak September achiklo along pensi do he. September mane chu kedamtang 2014. 2000. Oh, 24. 24. 2024 de. Hasil non an abang ke chiklo jon throksi nerkep lo he jo. Oh. Koson hisap si dak keklem non nangtum ke? Nelitum abang ke la sar nangpintha ateng lo he jo je. Kechoklem abang ke maju ta kenangsot mati. Ke lalo sar kopi ma nangpintha. Nelitum kerengji aphan bor-i nangpo, sai chunki nelitum ilitum ke. Pu la he, sar nangpintha lo. Lapen ke ako rong pen ke bang atum ta dopik dak sai nangchoklem atum he. Lasi alam abang ke sar ke dak rong arat atum aphan nangkanghon atiri lo. Lapen ke bidi sore na nangthan abang lo. Non ta di. Nelitum abang ke non ta ana dolap lo. O rong pen, peng pen bang, bontai si dolang. Hello. Dak kam keklem dun bang bom lo. Lasi non nelitum abang ta di sar abang nangrap-ik an. Keso ke-un-e ta nanglang bom lo. Pen ke dorde puphe. Angton lo jo. Bang ko-an dak do nanglitum lo de? Dak nelitum ke pu rong pen kam nangchoklem dun abang ke tambom bang bom ya he. Tame non nelitum dak keduklung. Sar nangpadovek ke bang throk. Bang throk. Koson hisap si nangtum padolo mane koson jalo? Mane dak monthly dormaha ma? Kali. Mane di hajira. Ko-an, arnisi along hajira ko-an nangpipi ke? Pharo thom. Pharo thom de? Pharo thom nangpi bom lo. Kecho kejun ke? Kecho kejun. Sob dak. Dak sob dak. Dak. Kejoi lo. Kejoi lo. Pe ri punon. Keklem kedam. Hatiar. Para kejoi dolo nanglitum lahai. Dak nangchoklem lo. Akejoi ke long lo he. Akejoi ke long ke pudam mati jo. Sar kopi ma nangpintha kam klem pilo. Rit pan nangji pan pilo. Lapen ke ko la han pini pini ke la nani an ta di. Nelitum la na pilo. Pinthak lo mati di hola. Pias punon. Aphrang, punon. Aphrang nanglitum dak tiki ke ko ke kopilo nangtum klem ke? Dak dak ke dak ta avelo sar. Dak ke pusi pu Rongman mati di. Rongman lo Kuki Rongman mati. Pusi pa nam pusi pu paduk area lo. Kali nanglitum non ladak klemlo mati ho non ke. Dak klemlo pharo thom ba pini longlo mati. Aphrang ladak klemkle ako kopi akam? Nalo chongdar var side do ma? Avelo sar. Ajat ta avelo. Anke jo non kedam de di. Kedam kevang punon tame sar bidi pisore nangpintha lo tovar selam ni. Selam bom lo. Laso aphrang ke ajat ta avelo titi so guni tame kechar trong pona. Non abang ke sar nang bidi sore nangpintha pen ke tovar pini selam lo. Tempo gari pini dabang phun. Non ke nangtum bang throk duklung pulo. Anke non dak bang ko-an si dak arnivang keklem atum bang ko-an bak dodolo? Di ke bang phlikep ra pho, ahut pen bang thomkep. Lason dodo he. Mane methang side chiklempo, laso dak pini lo pete ko. To pachelar bo ya. Ahut pen ke bang pho ko kota do. So ya lo ya. Non la bang phlikep bang thomkep ke lake rong ko-an arat lo lake? Dak ke pudam te pu abel langprik pen ke bang vi he. Dak rong thom arat si. Pu cherap bom. Arong men si ke? Bang milu pen dolo. Lapen ke Rongpi Ronghang rong dolo. Lapen Longkiram Teron rong dolo. Rong throk. Aphrang isi isi alam. Kelang. Lasi ko-an ahok lo laso alam? Labang ke rong throksi pu alam abang ke ini ke arong dolo he di langprik do mati. Abel langprik dolo, thak langprik dolo. Sitame rong throksi amonit put put chingrumpet pensi kachedon nangde ta ho ke kroikre tha bu lake alam kalipin na. Thema non la. Chedon sar pensi laso. Oh. Kiti nangkeklem. Kelang lo sar. Anke non dak Longkiram Teron arong ta ho. Langmiklu pen, Rongpi Ronghang pen, Agam Bura rong sar rong ta di, sar chingkiam lap lo. Permission do pame pensi keklem. Keklem. Accha, laso kheti jongsi dak pensi track thot pu nangtum pilo? Avelo nelitum ke. Chongdat thai. Chongdat thai avelo. Choklem thai ke dolo he tame mane din hajira ke chongdatdun thai avelo. Daily ke longle. Longlelo. Nani rong. Teman hajira teman ke yo han chochit kita mi yearly hisap mate. Ningkan isi pen thiak ko laso ale kelongji. Ke non ke yo. Emethang akam asai keklem tanglo pulote kodak hajira chongdat longpo. Pharo thom hajira longpo. Lasonsi nelitum non klem. Choki jone free lo. Free lo. Ante non ladak laso adim along dak pen klemklelo chedampo pulote nangtum ning arong ma ning si oi? Lake kopulo lake. Pan si lom ta nangchirudun ta do. Aning nang-odun si besi lo. Aning nang-odun si ong nang ya lon ke non abang ke kopulo nge. Ini sensen pi chongdat avar sai do pen nangpaklem longledet pulote nelitum ke din hajira chodun ta o thoi an ke chongdatdun thekthelo. Lalo. Kami sila news along iklang, ladak complain atum ke pila dak arong asor ma mate. Kalang. Dak arong. Hala Kuki aron ahut. Itik charvo dolo mati di. Hala ahut pen suntuk pen ke latum ke vangvip pin atum lo. Pani si dak lahai nangphang hupi tekang ke he. Latum ke ningkan thong, ningkan ingkoi ra throk ni throk chini lelo mati di. Latum ke hadak along ni si dolap latum ke. Dak alongle phelang do halatum nangchirum, nangchihumri ri. Vang masi vangvelo. Jo kason ya. Ma halatum bang si. Sorni ke bang. Iya. Bang ko-an bak do sorni. Bang phlikep armu bak pi bon. Non nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopilo chipuji by chance laso jongsi pridak pulote? Pridak pulote lason ke mane methang hiyan kechinghon nangji ma pu ale hedi. Lasi ton pu alangli tame ningjelo. Nelitum rat hoi pen tame dak klem longlelo. Damjunoi pulote nelitum rat pen ta lake ning oilak po. Chongdatdun avarsai avelo. Din hajira choklem ta avarsai avelo. Nelitum ke lasi. Dak pen abangke mane padun ya avelo. Menu Sita Teronpi. Nangli ke komat arong pen dak? Ne Rongpi Ronghang arong pen. Longki Ronghang. Rongpi Ronghang. Oh, Rongpi Ronghang arong. Arong amen lahei di? Ladak nangli keklem pen ko-an ning arong lo nangli dak? Aphrang. Nelitum he. Ning arong lo sar, kam klem pen ke nelitum ta hajira dunlo ajatlo. Bujar ajat kedun punoi ta joike lo chongdatdun pen ajat pen. Akam ke kosto ma kosto te? Kosto te. Ante ladak ko-an lo hajira kelong nanglitum arnisi ke? Pharo thom. Pharo thom. Ko-an apor pen ko-an apor lo kejut ke? Nelitum he adap 8 baji pen klempo mo pini. Mari si lom an chupo angko 1 baji lom pen te. Kecho kejun ke nang mina atum dong kachevan nang ma mate dak pen? Kalilo dak pen lo. Dak pen. Sar si. La kecho kejun longdet pensi pharo kethom nangpipo. Mane lapu laben pen pharo phli ba pharo pho lo hedi. Atangka ke koson nangpin phit phit ma? Oh, hopta vangsi. Oh, hopta pensi payment ji di? Ante nanglitum aphrang ladak, nanglitum dak kam chongdat deko ke konat si nanglitum aphrang aphrang keklem lapuson ke nanglitum? Nelitum he. Lapu hem akam si choklem bom lo na dak ave si ke. Chongdat adim avelo. Rong hajira ke ko-an lo nanglitum hadak pibom ke? Hadak ke pini 200. 200 ve. 200. 200 te dak pharo si bat lo hedi? Kecho kejun ta free. Hala dak abang ke kecho kejun ta mina lo hedi. Oh, hala. Anke ladak abang nelitum karjulong tumi tumi dik monit vang-o. Laso adim me pakhali nangji pusi kipu. Lasi labangso alam pakhali nangji pu, pakhali detlo pulote nanglitum konat lo kam choklem nangpo ke? Choklem nang thai avelo sar nelitum ke. Lason pulote nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangli ahin kachiningri ason do isi hini ba alamthe. Piklo media kehai atum aphan tame. Pini ladak nangkahumri apot lasi neli kero pi parpiklo, to lasi non apor neli nangtum aphan kachethanji bate, nangtum karju pen neli kachethanji abang ke lapunlo. Je ladak nelitum kachinghon asar Longbir Yukti Kathar alangli tame ladak kheti nangklemlo. Lasi nelitum alangli kevang pen tame rong rat atum tame ning arong phrulo, lapen ke lasonsi alangli tame nelitum aphan kopilo mate ning arong phru din abang ke kopilo mate nelitum labangso havar, Langbrika Thoi havar ke kopilo mate tangte Inglong Longnit pen tame kilometer 35 an bak do thailo. Lapen labangso angbong tame nelitum chongdat chotulu thai tame ave. Non kedamtang pen tame nelitum chongdat thai ave, methang hem akam chiklempo. Laptanglo pulo tangte anpar ke hajira mujira ta chongdat thai avelo. Lasi non alangli vang pen ke nelitum dak hajira chongdat sitame alangli vang pen nelitum chongdat longlo, lapen ke komane atum si tangka emergency ason tangka kenangji, osomar aphan monthly fee kedorde, bate osomar aphan admission kedorde, bate komane atum cholongle junlongle atum tame Lasonsi sar alangli ladak bagan nangkeklem pen ajok labangso hajira sitame nelitum choklemdun longlo, lasi kesiman atum tame osomar school chepadun longlo lapen lasonsi kesiman atum tame akejoi dolo. Lasi sar aphan tame non abangke lasonlo, sar aphan tame lam abangke labangso adim eviction ji lapen klem longle pusi arnisi tame vanglo. Lasi non abangke alangliphan jongsi ladak pen eviction lo putangte, pado longlelo putangte nelitum abangke labangso ahavar mate ladak keklem kedo atum sitame asap o ketikuk ba mate asap o akesung abangke dokokji, mate dokokji pu adim abangke nelitum lasonsi ladak apirthe along hajira munjira sitame rong arlo hajira ke arnisi along 200 vet lapen ke lasonsi 200 vet hajira ta daily dun longle, nane arnisi nini mate nane hopta lapuson an venat, la inut amonit si hopta isi hini kepon pota pon abang ta ave hajira ta. Dak sar along abangke arnivang ta bang phlikep bang phokep le vang setame alangli along abangke do lapen ko-ansi klem ma, chiklo hini anthom ma klemji setame alangli abangke, alangli along abangke klemlong. Lasi alangli along, alangli kevang pen jong nelitum setame chongdatdun longlo lapen chotdun longlo lapen penang an akemang ason tame nelitum chunlo lapen nelitum akeklemdun pen nelitum akemang ason tame chunlo lapen osomar aphan tame nelitum school setame padundun longlo lapen lasonsi alangli tame nelitum aphan rong arat atum aphan tame alangli lasonsi akimi atovar tame nangthanpon. School dak nelitum school dak Langbrek athoi ke longvet apotsi school kedunde osomar aphan anta school padunnon lapen lasonsi lo kacharli osomar kangtonkok atum tame class 8, class 9 atum mate matric ke-fail atum tame nelong kaporheji avarsai do lapen nangpacharliji avarsai do. Lasi nanglitum nangcharlidunji ning hangte pu lahai ta avarsai tame nelitum nangpipon. Lapen inut banghini atum lapuson kacharlidun sitame dolo, Rongpi Ronghang aphan tame lapuson kacharlidun, computer class tame ke-endun lapuson sitame dolo, lasi alangli kevang pen ison sonni ke nelitum rat aphan tame akimi atovar nelitum aphan nangthanponlo lapen ke non sitame alangli nelitum aphan nangchaklo, ba nanglitum ladak akedo sungpik apotsi kecho ke-un amo tame nangtum barikha tame ahut sitame siksak dak ke apotsi sang tame neli nangtum aphan nangvanpidupo pusi alangli gudam ahem tame kimlo, sang agudam sitame hajira mujira pen tame nangtum longpo pusi alangli tame nelitum aphan nangkechaklo, si gudam tame kimlo, lasi nelitum abangke alangliphan tame churupiklo lapuson keneji pu abangke, lasi tame non abangke ako alangphan eviction ji pu alam tame dothukoklo, lasi alangphan eviction det pulo tangte nelitum ke labangso pirthe, labangso Langbrek athoi ahavar along kedo sitame nelitum abangke kai ateng si ako chongdat athai ave, lasonsi choklem athai ave, lasonpo. Mane kam choklem aphanlok abangke doji sitame hajira mujira mate tangka emergency mane ason sodet ason tangka chohang damlokji aphan mate emergency osomar aphan monthly fee kepiji lapuson abang nelitum ke menmen pen ke tongsekot pen abang tangka poisa tame kelongji avarsai ta avedetpo. Lasi la-an chonalo.